vị thi non cá đình trường ở bây dùm nữa nữa vị thi ní chặt tục tha về chỉ cá đình trường ở bây dùm nữa nắng hỏi to cho rõ phong hỏi cô chia vị thi đình ở bây dùm nữa nắng trên vị chất phong còn tái vì to tận nè sẽ đạp nắng vô hơi vô từ anh vợ tạm đoàn hai đấy ban tham gia tăng và thiên bọt này gì đường vĩnh đây xa miền nè score kia là mùi chấm nón còn đây tầm miền mình tự song sai mình chỉ bàn lót sắp chỉ bơ đầu phơi chân khơi bẹ quan rừng ăn nằng đối dùng group kia đăng sai chẳng thà sọc dương nít vía chỉ sọc cha cầm rơ chấm muối nước chấm nữa rương tê và đá mía prom dùng dẹ thò mà đá nhôm sao mày mưa là vậy na để bị chuột mày thấm máu vì sưu liêng tê và là vậy na để bị chuột mò rọp rồi rọp con chấm nám vì bị bả liêng này chẳng hai bàn chia tăng vì đồn ta bao dương mà một toa lời nữa phụ dương vì thà phụ dương mà tự ngọt này thì đòi chả đang nữ ta mà đại cho làm pi rừng nâng chẳng này cả đây mà đại cho làm pi rừng nâng vì chết thật vừa ao dương nâng miền nào cả rụt đầu về hỏi cô chia ao cả vừa ao phụ nè tơ cá chấm đánh phò và giò từ lư chấm nửa nâng kì chả bắt đầu trình bẹp đi bẹp đủ máu bao prà dương từ bàn mà giang tiếp đại sa miên nhôm môi chấm đuôn sập sập bẹp quan đường rừng phật sa sơn nâng ạ ta phật sa sơn nít miên ban phẳng riên ao phẳng bẹp asrai chưa chẹt từ lư phụ oan nít tiếp ruộng nơi không phật sa sơn nít của ban này dìm pi sao oan nít này dìm pi chấm nửa rẽ nẹt ta dìm pi tê và ta dìm pi prum pi mì pi ấy nè giang ta phật sa sơn phẳng riên ao tơ phật nương ngọt ប្រសិនបើពុទ្ធសាសនានឹងបាននិយាយអំពីរឿងទេវតាមានព្រហ្មមែនតានិយាយក្នុងន័យបែបម៉េចនេះជាមូលហេតុដែលនាំឲ្យអាត្មាត្រឡប់តលិនត្រឡប់តលិនរឿងកពុកក្តីមិនមកនិយាយមកនិយាយរឿងជំនឿត្រែលប៉ុន្តែថ្ងៃនេះមានវិធីផ្លែកតិចសម្រាប់ញោមអ្នកចូលរួមមើលញោមអាចសួរនាំបានណាញោមសួរពាក្យលើទៅប្រធានបទថ្ងៃនេះមិនយីមិនច្រើនទេ ហើយប្រសិនបើសំណួរបោះញោមមានខ្លឹមសារស៊ីសង្វាក់ជាមួយប្រធានបទអាត្មានឹងឆ្លៀតឆ្លើយឲ្យទៅបណ្ដាបណ្ដាអញ្ចឹងណាញោមញោមមុននឹងពន្យល់អំពីវិធីមុននឹងប្រាប់មុនបង្ហាញអំពីវិធីដេញអបិយជំនឿចេញពីស្រុកចេញពីចិត្តឬដេញជើងឲ្យតល់ច្រកពួកនឹងដំបូងដែរញោមត្រូវយល់ឲ្យបានសិនតើអ្វីទៅជាអបិយជំនឿ ខ្ញុំតន់គិតដល់អបិខ្ញុំតន់គិតដល់អបិស្អីអបិនឹងស្អីមិនបាច់គិតទេគិតតែពាក្យថាជំនឿជំនឿមានន័យថាម៉េចខ្ញុំជំនឿណាកាលណានិយាយពីរឿងជំនឿយើងផ្លូវចិត្តខ្ញុំចាប់បានទៅណាកាលណានិយាយពីរឿងជំនឿឬមិនជំនឿយើងរឿងចិត្តឯងអត់ផ្ដោតលើសវកាយទេនិយាយផ្ដោតលើចិត្តណាចិត្តប្រភេទម៉េចដំណើរចិត្តមានរបៀបដំណើរចិត្តរបៀបម៉េចដែលហៅថាជំនឿ ពាក្យថាជំនឿមានន័យថាការដែលចិត្តនឹងសម្រេចជ្រើសដើរក្នុងផ្លូវមួយដែលសុពិសិពលខ្ញុំពេលដែលចិត្តរបស់ខ្ញុំសម្រេចដើរក្នុងផ្លូវមួយដែលសុពិសិពលមិនច្បាស់លាស់សុពិសិពលទាំងសង្ស័យនឹងការជំនឿហើយអ្នកខ្លះមិនយល់អត្ថន័យនៃជំនឿឲ្យតែនិយាយពីរឿងជំនឿនោះផ្ដោតរឿងទេវតាមានព្រំអត់មែនអញ្ចឹងទេខ្ញុំមិនមែនតែថាជំនឿនឹងពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងនេះអស់នោះទេ ជំនឿគឺជាដំណើរផ្លូវចិត្តដែលជ្រើសដើរទាំងសុពិសិពលពេលដែលញោមសម្រេចចិត្តជ្រើសដើរទាំងសុពិសិពលណាមានតែការសង្ឃឹមមានតែការរំពឹងមានតែការទុកចិត្តសង្ឃឹមទុកចិត្តរំពឹងជឿជាក់ដោយច្រើនប៉ុន្តែនៅតែសុពិសិពលចឹងការសម្រេចដើរទៅក្នុងផ្លូវដែលខ្លួននៅតែសុពិសិពលនៅតែមិនច្បាស់លាស់ហៅថាជំនឿ ແລະຄ້າຍເຈິງປ້າຍມາຖ້າຈື່ຖ້າອີ່ນັ້ນນະເຈິງບັນຈາຍຈາຍຫນຶ່ງເຈິງຈະຕາຈຳເນື້ອມາມັດຕະບັນນະຈຳເນື້ອຄືຊິຜ້າຍຈັດແດ່ນ໅ນຕາສະເປັດສະເປິລໃຫ້ສໍາລັບການຍົກສະເປັດສະເປິລຈະບາສລໍມັນແຕ່ຈະຕະປະກັນຍົກອັນນັ້ນຖ້າຈຳເນື້ອຈຳເນື້ອຄືຢ່າງຍົກຂ້ອງເລື່ອງອີ່ກໍໄດ້ເອົາແຕ່ໃນຕາສະເປັດສະເປິລຜມຈະບາສລໍເດແຕງສົງໄສເດແຕງມັນຕຶລເດ ទាំងស្គីបល្មមផ្លូវចិត្តទេទាំងមានសម្ពាធទេទាំងនៅរងគៀសទេតែសម្រេចដើរនឹងហៅថាជំនឿ
mơ mình thua thế mình đang thà so mau thang một giang mà chơi còn tay chơi thà sừng khơm đầu chơi nào hết cuộc sống rách đà tới nâng chùm nửa cứ nhăng nhung chùm nửa à thà má lâm xa thiệt nè chùm nửa bẹo con lời chật nhung còn phải đau rừng sập bộ hàng cào về tới chật đi ta lời chật bẹp na hai thà lời chật đại miên chùm nửa đại hai thà chật miên chùm nửa cứ chỉ lời chật đại chưa đà non lời mối đại sập bịch song sai mình chỉ ba loa tế sập lăng tới truột mơ tới rọc so rọc mà mình khơi tế mình đang mục mọt dạng mệt tế còn tai miên tại cái đây sừng khâm rôn tràn chơi thật sừng khâm có đòi phiệp bà nhà rồi môi có chụp phiệp to là trọ cùng miên phơi đà cố sầm rạch cho tên đang hai thầy chụp nữa nhôm nhôm đăng mô là hạt đấy nhôm đăng mô là hạt ấy ban chia mà nó thật lẽ tức nông chùm đứa nghỉ mù lại bảo viết đây sao phía bà nhà không phải chất à phía bà nhà nó bị cao trên biển đá vì cao trên nhầm phí sẽ đầy dạy liền chúng liền với trong bàn với đầy dừng dây mày dừng nghỉ nghỉ thả nệ ao thật liền chọn người kìa nhưng đại lưu bị nâng đấy cho nẹ cực nẹ liền đi rằng mày thả cực nẹ sắp thật liền nâng bàn tay ca liền đai bà nhà làm ai cực cực đồng về bán cứ thật nông chùm đứa ao thì dương liền ao thì khơi hay cọc nào chấm nửa nè mong cái tẹt bàn nghe nhung giang ngập lời chợ đây phải nhà với cá trên bị ấy nhung cá trên bị liền bê à liền bê còn nói mày thì lẹ tới chấm nửa à pay bê à pay nè pay của nhung này ao thì pay bê của bên nhà pay của bên nhà liền của bên nhà trong của bên nhà mà nói hỏi na ở miền pay ở miền liền nhung là na của miền pay miền liền miền khai đây còn tay cái chế cực cơ đông áp hiệp thầy liên khai nặng bàn nhưng nhu bà mà mơ là phị chế đơn nè tức nông nè đại thị lẹ tức nông chùm nứa phị chế đơn chì mô đại cập bông thị lẹ cập bông tầm miên tục ao tầm cập bông tầm miên tục nó cứ thị lẹ tầm nông chùm nứa nghỉ nè cro nè là ngông nè đại cập bông tầm miên bánh hà chá ơn nè anh chẳng cứ nghỉ thị lẹ tầm nông chùm nứa hai đại bàn chóng phố quật bánh nhạc liên khai chóng việt vừa ao sự phê phê chân nó sẽ bê ra ba bảy nhà đó là bảy nhà tới việt trời tay sầm ra chất chưa được đào phơi mùi chẳng á về đại dương của vùng tập bảy nhà hỏi trời thì chưa được đào phơi mùi dương mang tuôn mưa phơi nó sập rụp ấy ở thế nhung tiền dương tiền kê ao từ liền là chó trời tại chưa được đào phơi mùi chưa bình toán bên đúng á phơi nó mình bạch tuôn mưa trời này prao từ cái đây dừng khâm từ nông tơ mỏ anh đang ngày là biển đây chấm đưa gửi chẳng chẳng là tham phần vô nhôm bị đưa chùm đưa mà tích thành ta chùm đưa cứ chia vậy chùm nữa cứ chia play chất đa sầm rạch đa tiếng sập chập tiếng ngất ngul tiếng chụp bạc loa tiếng đại viên đầu tại miền mình tơ chất tiếng đại miền sầm biết tiếng đại mình bàn trượt mưa chụp bạc loa nó ngao chùm đưa cứ dòng dòng nước mùi chùm nưa bộ phết này chia chùm nưa đá ất bà cọp đoài mê cha đặt thế thì ất bà cọp đoài mê cha đặt thế thôn thường ngầu thì nhưng sẽ đáp biến nâng toàn á chùm nưa bộ phết mạnh nhận đại thamà dây thạ liền bếch bà nhạc bếch khlạch bếch bần toàn bếch có chứ được đáo khlơ mối tiền đạch luôn anh vệ nhảy toàn bàn chạy tay sân khâm tầm bà giang nhau sân khâm chạy sân khâm nhau ủ thổ đôi chừng sân khâm lực ba đồng mây chẳng sân khâm tha ba đồng bay đừng chui giật vô cái đó dừng khâm chẳng mỏng bàn tay áo chữ bạc lóa thao với giang mấy ọt này cúc kia kiểu chẳng mỏng buồn đẹp buồn đẹp lại trong chung nưa từng lái nhưng từ tụi mưa phải chật bà nhôm na mà đẹp nó tin đi thọp thì lại từ nông chung nưa này nhôm nhôm chạm rừng bọc luôn này về nông chật bò dưỡng miền tại cái đây dừng khâm thành với giang này dừng khâm tha mục chiền vậy mục chiền cho bàn tay áo chữ bạc lóa thì áo chữ bạc thao với bọc cọt này đôi dương chặt chân áo đấy này lời chặt bao nhiêu là được dương chặt chân nào hay rong chạm mưa là tập hồi chứ nghe ai chấp ba tha trời để chân run nè ó thì và thay sừng khơm mà buộc nhung vô xóm tân đâu hay nhung đinh mau du rồi vì chạy thành rằng đôi thao đôi nhẹ mưa bao nhé nghe chạm hồi này ai chấp ba hà ó thì và thay sừng an từ lơ xây tầm roi bọc luôn đặt luôn ai chơi đạp chơi chưa chuyện là kêu này ca mưa là dần dần tức miên tại cái đây sừng khơm thì bàn tay sẽ bị chập rồi nhỉ sẽ bị chập bàn tay sừng khơm bộ phê chất nè thề lẽ tới con non chấm nước cái lưu viêm chẳng chồng nhung thọp ấy nhung thọp ấy về đây nhung thề lẽ non chấm nước thọp ấy cứ chẳng ai
nhóm đi hao nhẹ bàn bò là trời nhóm thiệt tăng chụp nữa đây thầm á có thua lọc đây nhóm vì mê đôi chật cái đi à thầm á trong này dây tha chụp nữa bà phết đi nè mình bà cọp đôi mà cha đã thể thông ngọt thì chụp nữa mới bạc mắt nhỉ cho chụp nữa bà phết mấy tới đây thiệt thật nông mà cha đã thể thông ngọt nhóm nâng miên chụp nữa mà bà phết tiện như vậy toàn nâng miên chụp nữa mùi bà phết tiện đại bộ côn nẹt tại lẹt tại con non chấm nứa nó mình đang đằng luôn đặt luôn ai thì đang chấm nứa phong à tham Obama được mùi Obama thà đội nhóm cà rốt là mỏ chẳng nhóm cà rốt là mỏ dương với trom chấm mưa rốt là mỏ nó bàn cho vì nó mỏ nó vì chọn chia là vậy là chọn chia đó bên miền mà nẹt nó cây mà prap dương tham miền miền thanh nam được lừa nó mà bên đây nhung sẽ đáp kê như vậy nhung nhung mà riêng sự máy chỉ lục hiện nhung đặc biệt này ca sẽ đáp đại chạm nhung lắm bên đây tham ăn dây giống nhung phải chôn cả sai chặt bờ nhung chân này vẫn đặt trên chỉ lục hiện lấy về thay kế đạn dây tay giống đạn chân này lục nó rõ mới sự máy nhung sự máy mờ sự máy thả nhớ cà rốt Obama hôm nay cà rốt tròn bán vì chẳng mấy cả cà rốt tròn bán nhung đắng sao miền mà nén cái mà prata thắm mà cái nó lừa không ạ đó về giống á, giữa người mình score này nè, là ông tăng mạch là mạch vừa score lâu là nó, đó về giống cái cục ảo, nè, đào từ đọt chấm hiến bọt phèn, một phê chấm hiến bọt sâm, sam sập chấm hiến bọt phèn, sai sập chấm hiến bọt sâm, đào cái này nít trâu là ông, đào cái này nít trâu chọc vì biên cái lẹ cái lục ấy, nhiều lắm nhưng mà mày mà, lâu mua vì biên bọt từ bọt mỏ biên chọc biên là biên tao vỏ biên tham chữ biên tao mỏ biên bọt biên kịch cái con cái con cái con mà cả sai nhôm bê đê kê dây bê đê kê cái bông thành dây prap nhôm về rừng pleasure là nó nôm nó nhôm sẽ đạp kế thôi dân sử máy chứ dân sử máy đã thấu pleasure giang mày vui dân toàn đào của nó sẽ đạp cái ô đọc lại những bọt rồi ô nhôm vô lại bọt đọc lại những cây đọc lại những chuyền đọc lại những sẽ đầm chăng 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 mình mê tha dân mình sẽ đạp kế đây nhôm dân sẽ đạp kế đây bắt nạt pleasure kê bằng hai này bị khó hết trong bật chọn này phải lấy lại chuột thì mình để tham biên chuột mới được chọn phải à cái cô ở dương mà nhé cô chuyện cô sẽ đam cô chuyện cô sẽ đam cô chuyện cô sẽ đam trong bằng hào cái cào này phải để cái cô nữa nè cứ biên chuột mới biên cặp bơ nữa nội và tay phải để cái cô ở dương vì cạnh còng vì miền cạnh miền còng cái phạm dương sọt trục nè cho mình phạm mà đọt chấm hiến bọt chuyện đọt chấm hiến bọt sẽ đam đọt mập hay chấm hiến bọt chuyện hay biến bọt sẽ đam nè miền là không miền cho không cái bây giờ dân dân dùng hai dân vừa đáp ca bình dân bảo kê đây còn tại khi đại kỳ cứu áo ấy nè hai năm khi đại dân có bông chi dân vô lắm vì miền mọt chưa môi nơi khang càng trọng vì miền mọt chưa môi nơi khang trọng nhung ai khi là ông nông nô nơi na với nó khi là ông từ đầu năm nơi na nó xây nữa à khi đại kỳ cứu áo dưới thêm ti nhẹ nhàng mấy nữa miền chưa môi nơi khang trọng nhung bây giờ nhung mũi tới tám phơi đây cái bông tai bây giờ nhung mũi tới non phơi cái bông tai đa tới non phơi được cái cù ơi khó nhung nhung chưa chạy thật luôn anh vô miền là na bằng khom nhung mày mày nè nhung miền rom thay chị sara anh miền là na bằng khom nè anh miền là na bằng khom thế anh đa tới được luôn anh ta anh đa tới được ca sáng kê bên được luôn anh ta anh tới được chất luôn anh tới được sara tới được cả vô nè dừng bao biển này nhóm mềm chưa thế nhóm mềm chưa có thể quật bằng chuột nhóm chúng tôi được cả chuột cái lấy đi bọt về cái lấy đi bọt đám nhóm ăn sẽ đạp màu rồi lòi chẳng cái lấy được bọt bọt lấy được lang lang lấy được cạch cạch nhóm tôi được sẽ đạp nhóm tôi được luôn này nhóm tôi đòi ca sáng kê bên này bọt luôn này nhóm tôi được cả chuột bắn nhóm phải được kêu ao dương hàng hàng trong thế giới chuột chẳng là tụ bay thay dương tơ để ý ra tơ để luôn ai tơ để cài vô tơ để cài phiền đời bị trái cái đời tìm phật bây giờ đã tới nông đo chưa nông tâm nhưng mà đặc biệt bài nó còn nơi nông chủng nửa đây chỉ chủng nửa đây nè đây miền chủng nửa nó mặt đằng luôn thật luôn ai miền chủng nửa phòng atma có bông ở trong dây bị ấy nhung miền p class tệ prat nhà mù lật tháng bỏ nhung tiệp p nhung cào cào kì cào một nhung kì ban cất chia cầm đất phai phai đại được nó cầm đất phai phai bao kê nó cái miền hai miền phò miền so miền khmer miền tua om
là mốm nhang chặt bao dương thì trời bàn đôi khi ta xe rương chắc là thỏa mà nát nóng rương mỗi miên tu on à có tu on lo đã về dương con mấy từng quay mưa là khảo vì châu sông kê rụi sạch hay là nhóm cả này dân đặt chặt thật từ mưa là khảo bỏ kế vì châu sông kê sạch hay dân trời thật còn bìa khang lo hay của nóng tu on nè vì miên tu ái vì miên tu rồng mình dân dân trời thật sọp tu à vì trời thật sọp tu rõ mình đấy vì trời thật còn trâu tu ái đấy bạn đang nhóm đăng luôn này thật luôn anh của bông châu sông kê rụi ai dân là tôi bay thay nhu mà râu xo mà khơi nha râu xo mà khơi nhưng nóng tin nó mà đây thầm mày dân ai chẳng ngon bàn thán đi tôi ai ní tù rồng à ní đẹp thơ ạc rõ ní đẹp thơ lo tôi bay thay dân ai chẳng râu xo mà khơi bàn tay xo mà nơi nóng ở quay để kì cục bà nó đôi nhóm bọt xuê bọt xa nam ốc lại này bọt xuê nhỉ ốc lại này bọt xa nam mấy cái lại này trời lạ này cái lại này trời trò miền cái lúc lẹo bao viết bàn tay nơi nóng ở quay để kì cục bà nó hỏi chồng bàn chọn này quay để kì cục nó cứ lẹ chụp tì bài nó có chia chấm nửa đây nhung nẹt miên chấm nửa prophe nên nó mình đã đăng luôn thật luôn ai miên chấm nửa thì nhung bật tê dướng miên khnề mà nẹt mà phay liên nẹt chiếng thế thì với bà màn nhung cào ông thật chân mũi tiền thì còn liên chiếng và chia chôn thì á hệ trơn lịch lông thực không chấm nửa ai thì tên hai p để nhóm này nẹt sai sai là mơ mà tự đánh đau mà tệ cho bòn mùi phù kia đánh đau trên hết tích thắc khi chưa tiền ăn miên hai phò chọc nhau tích thắc cái đào phơi bao kia nó ăn miên hai phò chọc cái miên hai phò bao kia sang thay dưới nó là mòn mòn từ sạp kia tới tan kia nó mòn khăn đỏ bằng dưới này để dưng chết để dưng chết thơm mưa bây giờ ngày tháo một tiêu mà đang chết ơi thế chuẩn nưa mà chuẩn nưa về để nhôm từ cho cha cho môi kế cái ao hai phò bao kia hai đứa bên kia kịch thành chân hai đứa bên kia tàng chân hai đứa bên kia can đều giống dưới nó là mòn mòn đau vui kia mòn nhóm này là mòn mòn nó ăn mua là tháng nó đau vui kia mòn nhưng nơi nơi bên tây thái tham quan cuối vua tại trận lôm on nung cái tam hà riêng cho bà lây bị sọc thái tại school kia người ta chặt tổ thần này riêng bà này chặt bột rasna nó bàn trào đấy nè mình thong đá lỗ nó buông chú chân nam đó bên tây lên thì á tức khi nhà chơi bùa cà cai và tọa mốt tức cất hai phò kia hai bên kia cà cai cái hai phò ta thường dây vì cũng chặt bom cái lên dây lúc chưa ra thala nào bà đệ bà tia kia lúc thả hình chân trời cứ cho bùa chơi kia bạn thôi nhưng cần mưa và hai anh nó cũng tọt uột nhầm cầm đật rẽ rẽ em sơ sẽ đạp em sơ kết tù sẽ nãy nè ao thằng nào mũi quần vẫn đật rường miền cần lục còn lẹ bảo viên miền so miền không ai miền la miền lơ miền cho giờ nó trâu sơm gây hỏi hai nẹt trâu sơm gây bập hết nên là mình đại đăng luôn đặt luôn ai miền chìm nữa thì cứ chạy thì chưa chạy thay đa được luôn này đôi đôi kỳ bằng hai pleasure giờ ngang tỷ khi nó đa được luôn nhầm thật đó là bọt phế miền là na bảo bao là cả ba nhầm này nhầm bọt luôn này cả đó là bọt sẵn nhầm bọt là sẽ tệ ba nhà nhầm ta dù là chẳng đọc lại lang anh lang đọc lại cho anh cho anh tới đây luôn anh không biết là nào kia bà khom tê anh pra khu kết chế tại vô cho lòng tha ao tại chế dọc khu kết ao tại chế sở máy trên dì rụp hiếp ao tại chế đào tới đòi luôn ai nông ơi chia bà nhà vô chẳng nhau tại nó khóc thì nẹ miên dùm nưa bà phết đấy là nhung lịch luôn khăn nà mặt đại đang luôn tạc luôn ai chưa giả mạch nhọc nhung à là lượng rừng mùi nà lượng rừng mùi chẳng mơ dây hạt phò tới tận nông ọt tận nông ọt này lượng nhưng sao phải toàn á lượng rừng mùi háo dây hạt phò lại sẽ đạp hạt ấy ban chỉ phụ kế chưa tận chẳng nên dương cập bông thật sắc xa ta thấy ban chỉ mà nô kháng lịch được nông chủng nưa hái mà đăng thật luôn anh lẽ thật nông chủng nưa ta bị giảm hết tận đây tục về là mau mau sẽ đạp rừng dân khai nhưng ngoài khu các ba người bắc cài rừng toạc luôn thì tục đông dần nà cái trời dùng cho co biên chơi bài tục sân miền mao mao này mao đạp lục tê hoặc miền mao nó mà ăn cho co nhôm chả mưa tham gì rừng mùi nữa nơi không có tiền tí nữa nơi không có tiền tí miền nẹt buôn một cống mến cây cro là hàm ăn bài gì đấy nhôm côn thì thay là côn sẽ đại chịu khó côn hàm ở đây côn nẹt miền châu tự buôn được nông sản na kê môi nâng kê ọt lệ bẹ ai tê khai tả trẻ ọt lệ bẹ ai tê nhung akara tưởng không à dư nâng bật băng chuyên sẽ làm mà kê mà anh lại mua lại cho nó ọt này lê mà thằng mỏng sạp châu mỏng hai mình trăm tập năng này thứ ba liên cài phòng tam vị thi nó khơi riêng luôn bị trang bài không là có đề là phe là có đề anh đi sạch dùng tới khơi cho nó tạm một tầng cùng kia nó ngơ sọt sọt sọt
là cùng quỳ hà các đầu là có dầu xây màu được năng lượng nhưng mà bắt tóc bị lừa các bạn luôn anh phong là cùng quỳ các đặt cái chọn ở lìa bên trời lục sạch là cùng sao mà tiền lượng tay trong lộn mà chỉ vật là của dầu xây xây nhưng mà rất cay là cùng đầy lừa bà là cùng đầy lừa phe các đầu là tiếp ọt bài những cơn mưa của bạn là tiền đang dầu xây màu vay à về cho việc hết bọc luôn ở với kềm ở với vật nhưng cơ tham mà nấu hợp ba không miên hẹp hò mà là vụ kia sọc sọc tờ thơ chẳng này nhưng cơ ta chuôn chẳng mày sọc sọc miên hẹp hò lấy tờ thơ chẳng mà nhưng cơ ta chẳng ọt sọc này ọt miên ấy thơ chẳng tập ọt bài chẳng này mấy thế nhưng vì miên hẹp hò đây mẹ vì muốn bằng hai tức nẹt đi du nẹt đi đào tám nẹt đi du thạ chẳng trời chẳng trời bộ nó miên khua cật ọt nhưng đại chỉ dùng đồ thôi ta phụ kê miên khua cật ọt miên ta phụ kê chỉ cật ọt cất phụ kê chế trầy thì ở trầy đi phụ kê chế bị chà ná chà ná phụ kê chế sầm mây chế rục bà rõ mấy sầm mây bàn hai đã bàn tới chế chồng nâng hỏi chế sầm nô đại tương khuôn ai thà công áo tê chế tê dùl khơi thà áo cho anh chế pra các bà cất trầy thì bị chà ná nông ngay bà nhà lẹ tự khăn chùm nữa đang khuôn thế nhồng dây rương nâng chóp chà mơ tà lọp mà nông chùm nữa rọc mẹ bình bằng hào chế pra đời rương chùm nữa prùm chỉ bởi vì chạy tịch bà rộng nó việc vật tới bạc mạch nha hỏi đăng thật luôn ai kẹo nó chấm nửa bạc mạch bằng hành tịch à lấy châu rương nó dần nhung à chế kì miên hẹp hòa bà kì nhung chờ mơ nhung sạp hẹp hòa kì tên nâu hả kì dô khơi thả chế kì dô khơi thả chắc tăng bị ngay cao báo nè rồi hô đo ngay sạp nữa mà nó vì miên tục cho dương sẵn ngay miên tục mẹ chưa khơi đôi từ cái này tại nhau tục rừng ấy tới tục chạ sa đài ông thọ tục pru rừng chạ tục ấy nhau tục ấy chạ tới một chữ à tục ấy tục à vậy tru tục ấy tiền tới tục pru rừng chăm chỉ vật miền si ọt si tục pru rộp tục pru on tài mà nói đôi cái này tục pru rừng prọt prà bị bạ chật hối bằng quy điều rộm ọt thì à lấy cái này lô thanh nhôm tháng cả na ọt tục phòng ru miền lôi chai nơi chung cái này à cái lô mường khơi nè là nhà thông tục pru chơi tục rô vật tay vật chương tục rô chư tục rô ngọt cá chá chư sạp bộ kế vô thà năng chỉ tục đôi dương này khơi được thấy được cái này là khơi tục này háo chê ta chọn kịch nhung chọn kịch đấy nữa đang bất tức mến đôi nhóm mình đang bất cọt mai cho nhóm không ạ dương sọc ngay bờ xu tham miên tục em miên trong lên cao tới đó thì sống cả tiền dương chẳng bộ nó on dương nhóm sợ câu được thầy mê đồ nơi bên tình yêu thì bạn tay việc thôi thóp ở đường cá chặt chưa sạp không ạ còn ba chữ nhôm không đào bế mà đang chơi tơ pleasure nát tôi khơi nhà pleasure nó đầy xa miền mà đẹp nữa vì phải chồi mà nô cũng như bằng hàng nhọn một cái vô khơi thả mạch cái vô khơi thả chỉ vất đại cao mong hói vì ngày cao rồi đó ngày sạp nữa chia chỉ vất đại rồng paul cam ông bia đất cả nè cái miền cam paul mà kia chẳng đấy cái vô khơi thả bình môn nước phụ dương thử ba thử bon sấy nữa nè ngọt ta hỏi mà cao nông pèo lâu nữa mà thằng tăng bị ngày cao rồi ngày sạp nữa chia chỉ vất đại trâu sau ấy bơ bọc luôn rồi đấy chỉ vất đại trâu sòng thì đối dương sòng lùi ghê chứ nghe giờ lùi ghê trái sòng thơ ca cái đập hơi cho nam chứ cái vô khơi nhà tăng bị ngày cao rồi ngày sạp đại dương vật tiệt tục cướp tài giá nữa nhung tục nịt tục nốt nữa cứ chia để dẹp pèo đại trâu sau thò sòng ở đất ta cao bọc luôn sau bảy thì chết của vô chắc đấy bộ tạp sanh chứ có gì chứ này bộ tạp sanh của mình gì đừng cầm phò này tạ bài này đấy cho dương sọ ngay càng mới mình sai được tất cả bọc luôn bạc bồn lại cho mình luôn đào pel trong kỳ vô tham bao nhiêu cả vô bao kia từ đầu này hai phò bao kia cái thang và sanh bao dương liên tục từ sau và má nữa nè dương chi dương sau bây giờ mong từ đang bậy dương sau tới phật tập pk sau nó tới cho bọn các bạn miền ngày cày mình đi thăm bậc tụng trời sau của màn chiết khi nhom sông của mâu loại o công trạng chiết bị sông sau mà tầm hưng đặt non chiết nó lại o mỏng tới đời cá chỉ dám thợ bạc riêng cái nói rồng tụt tôi thợ bạc luôn nói rồng tụt tôi o mỏng tới chỉ cá sông ở chọc rừng mỏng lời việt thà đôi nhom chỉ bẹo lôi kê nè mầm phầy mờ ni sam sam mờ ni sai sam mờ ni đọp liền mầm phầy liền ọt miên mộc phơ cá mà ngay sông là đi mà ngay sông nó tê dù bị nhóm xong bằng mô cô bình chi tương oan xong thơ ca mà đọc cho năm ở đây ở bố này đã bay xong bằng mình ngày cao
nhưng hai phần phần rùm này hai phần thân ông cả cái vô thà ca để dương rơi sau tục rơi như rơi này dù chụp tục này dù chụp tục nó phải là cam chặt cháy này dù về đằng ngày nào ơi anh xong sẽ đọc món à anh xong sẽ đọc món đời cá chỉ diêm thứ ba riêng cái nó sợ ông thôi miền tục trời của má nó xong sợ ông trời của mày cái sợ ông đang bay ấy đang bay thập hot tập pin nâng tới chọc mà tên ông đấy này nhóm cầm hai phần bài nâng thứ ba riêng cái tên ông đấy tên ông này à mẹ này nhóm sẽ đạp mưa tên ông này ta nhóm riêng sẽ đạp chân chân khá vì ai đang play khua nhóm tình bạn ta cả đạp rừng nâng dối là đạp bay ta mới toàn ta hãy đây bạn mà nó phụ khá lịch được nông rừng rừng chùm nước đồng chênh sao hãy phụ kia mình vô là luôn ai sẽ nông chùm nước sao hãy đây nhỏ hãy thoa mùi tiền nhỏ hãy thoa bảo kê mùi tiền tên ông tiền kê dây thả mình rồi biết đây ca cầm chặt cái lên trên bị chất này kì dù khơi thả bà sân bao dương tục với miền bệnh khá bởi dương tục với thế vì sma dương bật sol với ai ca này cào tại bởi dương tại bởi ồ sạch mày sạch mày nè sạch thiệt rồi biết đây ca cầm chặt cái lấy bỏ kế kì dù khơi nhà mình ụ thò đồ nhôm hộp bài cho ai chẳng về để nhôm hộp bài cho ai miền còn làng thật đọc cô tới chất bằng nhôm là khơi nhầy ụ thò tao cao miền nè rồi thằng nó khơi đòn miền thôn nó thòm nó khơi đòn ca sờ bài nó khơi ấy cho thì miền cầm láng với chơi nó khơi đi nốt nữa kỳ dù khơi tha đây cái lên chơi tà hồ trên tới đây xa riêng cài đang tê tạm bật tới kỳ dù khơi tha chẳng kỳ dù khơi tha đây cầm hăng cái đây đại phiệp là một cái đây đại đại chấm non tầm rê cái đây đại phiệp lộp luôn cái đây với chơi tập hồ pol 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 rồi ngay nữa tạm bật tới phục bảo vệ mau về riêng cài bao giờ nữa với chơi tay sờ bồ bài đi dân làm bay cầm chặt ở nâng bán cầm chặt riêng cài mình thơ riêng cài ở phần sập bồn tới là biết đôi thà anh thọ tầm miên cho ấy anh do anh là hà anh do anh tập đọt anh do anh tập vay anh do anh tập vẹn nghiện miên cho thì đọt đôi chơi để cho nằm tầm miên cho nhung pu nhung chơi đi nhung do vì ta hà cái nào vì miên cho thì đấy ở đây cái vô khơi chứ cái vô thà đôi thà sập bồn được cá khăn sập bồn được cá cào sập bồn được cá làm mồm sập bồn đôi tầm tầm rây tầm non sập bồn đôi phiệp lộp lộn này chứ đại vì chỉ ta hồ chân mình trốn rồi sao mau bị dương cột con cai năng phết và sao bài dương thương cai nội kêu mọi phật tập bôn sang ở đâu cả lăng đào lấy rối chứ nè về nó về lấy miếng đó nhung à thầm rong bẹp nắng á vì cao trên những pi âm pi pi cao chạp rong từ lưng rừng rừng u thọ tha pi để nhung trừ giống nhung miên chầm nòng à pi nhung trừ giống nhung miên chật trong đại lê nhung miên chật lượn lượn trong hầm san pi để nhung trừ rồi như rình như rây họt người khắng á nhung miên miền nè nhôm miên cầm hăng trong làng bắt đầu đấy nhôm miên năng nhôm miên chất trong cuộn chơi mới kia đấy về để nhôm trừ đại như đấy nữa nhôm miên chấm non non rừng say pro thế à thế lưu viêm chắc là nhôm lưu viêm kinh doanh khơi thạm ao để dương thợ ba riêng cài nó phát sập bồn tới bị lấy miên khăn lên cao đấy này vì trong tới nhôm cần tới nông này đã ơ mà đang chỉ đâu vì thì mới cầm chặt bộ năng trình bị chặt bàn nó miên thợ ba cài mà đang chỉ thợ mấy oạt khăn tới mà đang chỉ thợ mấy oạt tầm rề tới mà đang chỉ thợ mấy oạt tròn tới do mẹ thử bạc cài luôn này đúng không? Thử việc kiểm soát tới lấy miên ấy viện chắc không cần mất đó bên trong của thử bạc cài tới mười cầm hai phần bạc đang từ nấu ngọt nhung nè kháng nè cây đồ tháng nhung cần á trong hợp chặt ở đang trên bị chặt đá mình đang chơi thử mấy tới sạp ở chơi với dồn à chỉ đặt là mười ở chơi là bong tụi buồn mười viên tụi thử đi viên đang thấy miên trong đá này nhung hai số thập ok prà các bạn là prà đây cất đây cất hai phần luôn viên chẳng mệt mình cần lúc cần lẽ đây thần ông ao chặt điệu mệt thế tiệt ạ ông miễn đăng thật luôn ai dạng nông chấm lừa thế nhỉ bài ngọc tiếp công prom thật luôn ai dạng nông chấm lừa đây từ tiệt đó nè họ hại phò mùi tiệt cái thảm bệnh cái dồi khơi thác đôi khăn đôi cào đôi giả lạnh sọp vậy á về để việc cào đây dương trẻ thật tục bây giờ nó nói về việc cào bàn dù thì su và hô về ọt từng bữa thằng việc chọn á bữa thằng nhung chọn nông rừng ấy nhung lên mà thật hơn tới vì thằng nhung chẳng bái xì ở nhà này tới chẳng ai cho chặt chấm riêng đập ở nhà này tới cho chặt trầy bò rọi giống lên mà thằng hưng tới trơ khai đặt mà thằng hưng tới được được dùng bảo hộ bầu giống này lười thằng rộp miền rộp bầu giống này công tục tu chặt ở vị lê tao mà đóng đó lười thằng nhung trầy o nó mệt thôi nó thoát mà dừng tục vì tới vì nó ta trầy o tiền ta buổi dương đặt mà thằng hưng tới bắt đầu tam vì tới bữa o mày đây o thằng chó với o kia vô lên nhá kia vô thằng bữa chơi tập chim bảo hộ vì từ rơi rơi được khăn này giống này cái là cái tổ xã cũng tục tao quay quay tao tuột hiện tao tao mà tao thắng tao bị chọn vì ở là bị thầy dừng luôn vì ở này à bài nó không biết này nhưng cần mới tao nâu ông tiền đó tao nâu ông tiền đó tao nâu ông tiền tao nâu này khăn này dân tục biết đấy bảo hộ mà tao thắng đó
nhưng chỉ tục ta vẫn chỉ thể tận nợ đó bây giờ bà đào ta dùng trong chuyện cái lên bộ nó ngọt ngọt tới chuyện tới hoặc là cái chuyện tới miệng ấy tới trong chuyện tiền để thay sạch trời bao giờ để thay nhà để dùng trong bài chương dùng đạo về rule rê tới đây sọc bạn để thay bọc khăn lắm này miệng ấy khăn cái chai nhỏ hỏi nè về tờ phải dùng tiền có tần nâu này nhóm tần nâu tiền bạn tham gia gì khác đàn ta bài là nhóm này bởi từ đặt cái dân chân rưỡi rưỡi tham tới căn giờ đồng tiền hãy cứ chơi đạp lên đồng tiền rương đại tham không lượng mẫu nên để nhôm đàn bay bằng hai nhôm ban khơi than nẹt đại bậc căn giờ con ông bậc đệ bậc tiệt làm mà đăng đặt luôn anh lại trong chùa đưa mấy tệ pro sầm an ấy pro sầm an đặt luôn anh cất đại ta anh tre ri đại ta anh bị cha na đại ta anh sầm ai giờ hiệp đại ta anh miên hai phò đại miên kẹp bọc bao anh nhà sầm an từ lơ a ca cất tre ri bị cha na chăng ạ sầm an tha áo tại trên chăng đăng tầm mền chứ ấy à na để tôi trên bị ca mình tre ri bị cha na mà hai được chưa cô vô đặt luôn ai ở miền chìm nước tới họ cứ chết đạp lên đường tới họ sụp thiệt tin mình mò thiệt tin mình mò thiệt là vì thế này về prey chứ nghe nè đào chỗ prey cái con ai trong tam hai với mưa với nó lầm một đọp rồi bắt lại mong prey luôn đợt bây giờ prang rục tới với rục tới tiền đợt bây giờ prang rục tới với rục tới tiền vì miền bao lo rục bao vì đọc lại bót bỏ đọc lại cách nhưng vì ở tôi qua là biển với gì đợt bây giờ trong tới tam cái đó tam mình toàn với tới thì đấy à thà má có bông ta nên như vậy tha phụ nè miên chấm nứa không phải hết tỷ pí nè chia phải hết chấm nứa thôn ngầu thôn ngầu nó trong ná tỷ môi cứ mà đằng thật luôn ai miên chấm nứa chẳng mạch tỷ pí chơi tầm miên hai phò ca pí ở đây với đôi tầm nệm về anh pray rock châu tới chơi dương trong tới chúa dương tam tới vì cái với rock tới tiền ai bạn đọc gì hiếm bạn phải hiền tiền nana tam bị toàn bị bạn năng đấy nhung dân ban chỉ prayer tra đang hai đường miên mình nệm mà cha là thệ cái bài vọt nó tin tới nam tới sau rồi nó lục hiền dây tháp bồ miên bồ tát bồ ông tê sanh bồ tát bên nếu có chui nhận năng bàn này pro hạt phò này đã ao cho tới vì miên hạt phò mũi to tiền dương đã hạt phò cho tới vì miên hạt phò tiền to tiền mình đúng vô là không nhung nét đây cho nam dây tha áo thì dương che kết tre đi cha na pra các bạn bao dương sầm mai chân chia rom say say nâng ngay men chân nưa đây nồng ai dân của kruthna đây nhung mình men tha ao thì dương chế kết tây đi bị cha ná chế pra cu các bà là ấy ra bỏ luôn chế cạch chế cong đại luôn ấy phát pi chân nữ men đi lẽ ta không chấm nữ hai mà đang thật luôn ấy mình chấm nữ chẳng mệt tiền à chẳng mơ tham ăn gì ở đường chọn cái đường chấm nữ prom chế bả nè tại chấm nữ chẳng mệt nhôm bị tha chấm nữ và chị ăn tịch tiền chấm nữ cứ chia lợi chất đại chưa được đào tới tiếng sập bịch sập bờ tiếng song sai tiếng mình tự tiếng mình chỉ bảo lo bàn tay che tay sầm khẩm nâng bậc hết tì môi mình thun bằng màn thế này đôi dây ta này sập tam hôm dưới này sầm khẩm lớn này ta sập bên này ta thôi cái tháp bèo bạc cái sầm khẩm lớn bèo chú rồi bèo tới bọt cột bọt bài lớn này cái tháp ong đong ca ong đong tung nó bà ra mây rồi tới cái khô sơn ai trong cái sập bèo thôi cái tháp lộ nó bạc cái sau tập bạc cái nó có sập tơ nó thôi ô lưu tháp nó miên bà là mày nệ mòi miền nệ chanh mò tiệt miền sợi có cái đó có thơ chanh ta sẵn khâm hay sẵn phân sẵn bà lo thế ô cái thạ sạch trang khang đó cho phí lơ phân nông có thơ thơ khởi nệ thay bá chìm lừa nên miền bật mềm bàn tay hạ mần thôn thường ngào thế bọt bàn cách tờ cách mò cách tờ cách mò nệ anh chẳng sử dụng bình tình nhu ao ta miền ca sẽ đạp chán ở hẹp hò chán tam tuấn mở bởi nhỉ ở đây nhắc bạn một hệ nhôm nhôm bị đan của chữ này phần hệ ấy bạn mà đo về năng tập lập cào mẹ nói nhung cái đan của trong đây này mẹ nói đây này phải chỉ miền bọt tầm miền cay tầm mờ rốt rồi nhé rốt rồi cho chỉ biết xây nhôm xây dày nhôm xây dày nghi thì lẽ nó chấm đưa cho đan phật tập hiệp chất vào một xây nghi từng từ một đồ prong nghi từ thì từ nào mỗi tội rì nhu tịch rì nghi từ thì chất vào một đồ prong nghi từ thì rì tại bữa tới hơi có đất đan này nghỉ một mình thì tại mình thấy bị nhạt à đụng kẹp mọt bằng nhá lòn cơ smart tích lâu lột prot cho bọn tích prot lưu thầm rập chương tích prot sao trụ đây chứ đá này chắc bạn thao tầm biên ao tầm biên nhận nòng một tới chừng nửa nam mới chứ đá những cái dây dây này mà rồi khọn chỉ nhạt tiền cả thiên một thì đặt nhà luôn chia thấy thế thấy nó xà mi trầy một nó dây dây nó khai nà thế quạt trong tờ
Cất trong tôi chụp bè rùa bỏ quật. Có thà bè rùa bè rùa. Mà thà anh mà chỉ vượt nó bán chụp bè rùa mà đón. Còn trái khuất mấy công chí này nhôm dây dây nữa. Còn dùm thật thẹt chương nhôm. Miền dây là dùm thật thẹt chương. Dùm thẹt chương đến đây đưa con khám mê nhàng. Còn khăn chất con quật. Đại quật này bà cạp xong ham quật. Ôi từ chụp bè rùa. Nó bè rùa. Cái dây dây bà chẳng nhôm. Bạn thay nhóm mình chỉ thông về tế chung, nhóm của thật sẽ tàn chẳng này. Sắp bệnh sắp bớt, mình chỉ bạc loa tế, nơi thật xong xáy, mình ảnh về xó mà bạn tế, còn tại miền cái đây sẵn khâm, rung bừng, bố khơi nhà nộp hiệp thả bị ọt cha, vì tình nông, miền kê tộc chặt trơn, loa khơi tủa giang, ấy chắc cái này. Tầm rồi xài xong, bạc thả ơ, vì chẳng mê, vì ai chở rùi chắc. Chê, tay sẵn khâm, nó bị dưng chạp bào ngay, nhóm đây chạp bào này. Mà lọc chạy bảo nơi bị mềm. Bộ thầm áp cây lên là bành. Thầm áp nơi bị tội đa tăng gọt bếp của chạy chạy là tự. Càng nơi bị mềm như ná. Mình thông hay thì. Cùi chạy bảo nó. Vì chạy thầy chưa chạy. Vẫn tay mà thấy bà lo thế. Thầm khâm thật luôn ai. Nên ai bảo mà mơ trời. Ai sẽ đặt thầm lên. Bà ơi giống ui bị chỗ. Sừng khâm, sừng khâm, sừng khâm, sừng khâm. Kho thằng ngọt. Bảo cửa hút bàn ngược. Nông mình sẽ bạc lo thế bàn tay chân thần khâm nhong nè phần nôm bơi như các bạn nhong còn chờ mà hà chơi mà hà chụp nó mà hà chụp âm công này kia nó làm biệt phê mua nó kia kêu xa này kia nó lúc rú nhung châu mới lận nè nam chưa ọt tư tại còn chờ chưa số quạt sẽ bạc lo đấy ọt miền nam mua sẽ bạc đấy nhong bàn tay chân thần khâm nhung thọ đây vừa sọp đôi lúc rú dây chứ làm gần mới lúc rú dây mấy nhung thọ chưa sọp chứ anh vô vô sọp tôi bị tâm mất vô vô sọp tôi nặng nặng khi nhóm của thuộc lưu dây khi nhóm dây chẳng đây là dây chẳng khi nhóm của thuộc lưu ta khi nhóm đi tiên rương mong chẳng đây khi nhóm của thuộc vô sọp chẳng đây khởi nhỉ ai còn cho bác lo mối miền thì và tay còn chạy thay sẵn khẩm và phết bộ chẳng là nhóm nơi xa là lâu thì nhóm nơi xa là lâu gì nè à tì phí a sầm rạch rục tới đau chật khuôn ai đã ít ra hiệp đời ca cất đời ca thay đi với cha ná còn tay chạp cần lâu khóc chạp mê khôn khóc hóa chạy thật rục nè anh chẳng hai mình lưu tế hai mình từ tôi qua thật luôn anh chưa tiếp không thì bảo nà nè nhôm hóa của chân nưa đây nhôm nhôm cực mớ vẻ phố út tra nơi krong xa vật thầy nơi vọt vọt chạy thật bốn mập hay pram chân nằm vọt nên người xa khá thôi áo ý nè mập hay pram chân nằm cửu đem bê cha đã thay bọt trong vinh bọt nơi to mà to là và to con cháu của to là mấy cái chuỗi bàn chứ nhưng cần mừng cái một cô là bà cài vẫn vô một hot hay bà bốt nó hay bỏ trăm bỏ này hãy đi bàn phụ nó mà cài cả Obama như nhóm một số rồi Obama thà đôi mà đẽ nó về prey dựng đắng nó cầu nhóm về prey bàn tay vì mình đào tiếng đây mình chơi rốt ấy vì mình bật này đào thì cứ thay vì đào cái hệ thao lỏng vậy ô cái này đi tới cách bà lo hỏi ô mình bà lo đi tới tới ôi chứ hơi vừa rục tới dân bàn mưa với linh rục tới đọc cả lâu đây đấy đọc về ai tới tam cầu vậy từ mà rục tới tam cầu tới tam hà vậy hai mươi tuần dân rục mặt đọc chỉ hiến với từ một bài diễn bản tam mươi tuần không tam mươi tuần vì miền hai paul chuan hai paul chuan hai paul cầu hai paul lòng crack mực dân về tới tam cầu vậy tới tuần thế không lời việc được dùng thuật về dấu crop clean nó sạch rồi nhưng crop lên bị mày nó crop trong nám đấy đối với miền crop clay crop ấy bao giờ mua cái chặt sạch cái lứa đối với những đại dương đại về tới ai dương gặp bông tập về nhà sạch những hồ một cọp vậy nhỉ ai dương gặp bông tập về nó toàn mang khơi mà nó cọp một tiệt đấy những đại về ấy giờ không sạch rồi những đại về đó crop ấy không sạch rồi rồi về rồi bây giờ về tới sạch những hồ một cọp tiệt nó sạch của nhau này là viêm chẳng hai pho bao viêm nó mồm trong pèm một hồ chặt mặt trâu thì hầu điện chấn á đại thang kro thân nơi trong tham mình đại đăng luôn đặt luôn mà cha tại thể tiệp hoàng và ba trong đăng thẳng ai lư à thám bật rừng nâng tịch sần nè bật rừng nâng mạnh tịch sần chạm to rừng nâng trong của tôi à lư mà mưa vì vị thế đình chướng phụ áp bay chấm đường tịch xây tới chi áp bay nhung áp bay về sáng nó mới đây thầm bài thầy áp bay đại mưa bây giờ nào là còn mẹ à rúp bay rồi thả bay các bạn này, rồi bay rồi bay từ môi móng ta, rồi bay mặt trời biển này, rồi bay này giống này, rồi bay nó miền này thả ở vậy đây mình ai bị sao đòi phân này, nó cái chế ba hàng không,
vậy na đây bạn ai sẽ đại đời phần này nên tự chị bán tụ bay miên cái đời hạ thà rụp bay được rừng tê và đa rừng prom rừng sấy đại dương bạn ai bị sao bán nè rừng đầy đẹp po làm bàn bị sao đại bán nó hạ thà rụp bay à lấy như vậy một tí chùm nưa ở rụp bay đang bay đánh chương chùm nưa rụp bay ban tham gia vào vị thi ti môi nhôm bà nhôm ta cho cha nè đi như thế đôi thà dương phương riêng kia vị thi cho cha mà thọ prà vị thi nó mới ra nè về đây nhôm ta chụp cho môi nà nà dây rừng à an rừng bẹ rừng prom rừng tê và đa rừng sạ sật rừng ba là mây chạy chó con nè ra dân ba nhôm cho cha môi nè nâng tất cả đánh đào lại to cho đỏ đôi thà tương tất tệ nè nâng nhôm vị thi đánh đào thì môi nhôm trai xua đó tô ong bật tao tu ong pre tu ong tê và đa mìa prum yum dạ ba đầm mây nị kia nó này ai nó ngạ nơi này na còn hai nhom thạch rồi anh chăm mong nhom rồi anh chăm thua nhom công cho ló mà phục ong dưỡng men là đâu pấy phục ong dưỡng cồn rồi bọt đạch nơi đây đây thì a phục chmô sật thôn thần nẹ chia phần đi chia đây đây sạc chia nơi chưa phần ung hệ mà lái đi hệ mà lái vì chỉ phần ung đây liên sân thân đi chọn chân chọn Pakistan chọn Nepal Bhutan đến ngày bài bài phổ biến rồi thì đá nó là cầu và bóng lên trường phần đông nâng và bọt ra sao và đa biên ngọt chỉ có bọt ra bảo tiên này phục vào bóng mua sở thổ tận địa và đáy mua sở đệnh hàm gì nhưng thật đang tăng khó là phục mến mến bệnh đôi đại kệ đạn thập bệnh nó bị thập oh cha cơ động đặt đo bị phục lô sang và bao và bài mến đấy đại kia hai ông thập bảy nó mau bị vô khơi nhà ông bị sao bị thập bảy và rã nữa nè nó bị sao kê bị sao trong ấy bị sao trong chui kê chẳng từ tại ông chỉ mà nó được nhốm nhá miền mai miền ơi cao trên bị crop chiêm chẳng này sấy prong chẳng này nè miền bờ vót sao bờ đa chẳng này chăn bài chăn tập miền cái ao miền tự chè chư chia chẳng này miền bờ bồn này miền cồn môi bạn cồn môi bạn tự bố bố nó cũng không rìa rèn ai cục cơ nó cơ ta ai to vùng ai làng cơ đông đi ta ai áp sai ta còn nó lộp chạy buồn một mặt tức của tự bố tên là nhùm cao vì ca trả đăng nâng ạ về trả đăng hai vị thế chui mà đốt cực đa dây nguyên đã sợ để vì vô than chè ở miền họ chui đi nhùm ở miền họ chui ở miền giờ đây phục chui ở miền bộ bà phục chui ở miền bà châu ba đam mây ở miền ao chỉ xây thế nhung nhà nam mua khoa ấy mà do bị anh ao vậy ăn biên đấy nhung ăn biên này ăn biên là nam mua khoa ấy nhung nó có bông cài bánh ha xôm bò ong nó chui phong ăn biên bạch đấy này chuột khné prap chuột khné prap chuột prap chuột prap chuột prap bây giờ tập này rồi hốt đó bò ong nó bán bằng cài bị môi tha anh trầm tay gì nè prap nhung à hàng vật ta đó bò ong bò biên anh trầm mà prap hay nhung bộ phốt nó phải hai em bảy hai nó lên tê và đa mi prom không đại bạch nhạc luôn thay gì đấy đi đại thằng anh chơi ho anh oh cha anh ai anh lừa kê ở đại gì bị nó nghe bị đại bọn dây cho môi nẹt tung tới từ môi cột anh trầm tập rạp tập năng cột nhung bảy hai nó bảy dây bị nó anh trầm tập rạp nhung cần mình nhung dương dịch phốt là xa thành đất mà đo pin nó nghe dương đất lừng không đo cột đo na tiếc bà xa xa đa dương và hai là bộ phốt nè oh cha trầm còn nói ban trầm tập rạp cho nhôm bây giờ rột rơ à chạm ban mương cứ những cật ấy chứ là ngó là thoát chứ là chú khơi câu tới nó cho chặt bao sọ qua xuống nhưng anh cất ấy kì cái anh vừa bốt on dưới ngoài cha trăm năm hay thế hay sao bảy hàng ban trăm tập rạp những cái mình cho bậc cao tại vì càng vậy bây giờ khnhi cướp tài chán ta tập phân ấy kì nhưng khơi vị thi chui na đầu tây cao bị ca tập rạp mới nhung đầu thì nhớ nhung tần đề tục biệt đọc một tí na chỉ vật dân là vô lạc về tục biệt đọc một tí ba này anh quỳ biển cha na mới đọc một tí mới táo vì thế nó ca chui khnhi nó khnhi cao tại vì ca prap khnhi ta biết vì thế gì mới nhung chòi bàn mùi vậy nhung râu luôn ai mới nhung râu bên đằng bàn mà nhung râu mới bà cao tại vì ca prap prong khnhi ta biết vì thế chui na mùi lừa lộn miền nào nhung miền đấy miền đấy đang râu mười mười miền đấy ở miền ao dương chụp phật xa thì được bao màn năm ta hỏi mà đòi tiền là từ nào so tại vì chỉ cầm hoa mà giang để trong tha rừng ca tê sanh bao lâu cũng sang dây bây giờ hại phò ấy chạy thật tê bây giờ cứ bị sọt chứ nghe đặc biệt dòng tôi nè sẽ đọc những ai tham ăn cai prai cai dồi nơi ta chấp
môn tê sao lòng thật loạn bình phùng bà cái trụ nào cái lưu từ lục tê sang bà cái đầu chấm riêng khơi phong bọc nịch bọc nụ cả mình toàn miền bà con sọt xài cho lùm từ lấy đi về sẽ bọc giống này nữa hay cả đây mình toàn covid trôn màu nó bởi vì covid trôn màu từ đạch ạ chịp đạch ấy o tới rồi lôi lấy ba sắp to của tôi đi o lấy miền ở tê sân à đạp là ngạt vật trụ đùa rồi lốm o vật trụ nè nào khi thật đạp vật trụ thì mưa tầm về sắp bục nè nên là bá ra chân chân dây là vì miền màu bị dương màu bị kia đúng không nhé nhôm nhôm kết hai phong tính mưa nhôm đâu được luôn ai nhé nhôm không chưa tham ma công tam ấy nhôm prao pê kết luôn ai nhé tụi bây nhôm lọt đạp tham ma cái đó nhôm quỳ rồi cất lên lên táo vì thi chui mà đung lên lên lũng vừa cao tại vì cao prap nếu thang biên tây tiền nhưng cần mới sau bay và hai và bốn và ông lại chăn còn nó rơi vị thi rơi vị thi khởi nhung rơi vị thi nam mũi khởi khởi là vị thi nam mũi cao vị prap nhưng ông đại như thế luôn ai như thế thì tụi bây giờ prea đâu nhung rừng và ông prea và ông chịu một cô lọt cha và ông lơ tê và đam biểu promen prea thái nè cứ kia xây xây đã thái đi dương dương đây là thái ông ông cha na ông chỉ một cô ai đơn lô và ông miên tầm môi và ông cột đọc dây dây cái vụ dương tê nè thà tại bèn luôn anh đại thà thì đặc biệt ông thà luôn anh mới thà mà anh trăm tập rạp cả nó ban trăm tập rạp chứ cứ mức hay sao dương vô được ra và nứt coi đầu mưa mưa tao miên vì thế ấy chui nên lừa lâu nó cả tập bị rạp đừng sợ tê dương đừng vô bái của dương nhung cho cô đặt dương chả ai sẽ ai chết đầm ai khăn khao và cay bất cả tập hình dây bị vô rừng tu sân ăn vô bài prap nên miễn vị thi nào mà vị thi chúc chẳng nhung vị thi ấy tử vị thi rồng chạm để miễn bòn nên miễn bòn cho mà cho tăng việt tham ăn bị mê này mà rải viêm toàn chọc thì ở đường chọc chọc tăng việt anh toàn cả tăng việt mai tham ăn này nên miễn bòn nông thừa xu quạt á sao mai nhung thừa xu ở bụng rải nhung chả chả sao mai bốc miễn miễn bòn này miễn vì chọc tăng việt nó và chọc toàn ở cam chả đa với anh về mà đó là nơi chọc thiệt chọc chụp lọt đồ ăn nặt nè ai đồ xì anh đồ xì phong đồ niêm đông đồ xì là anh vì muốn ai cho bao nón kia từ mập lúc hay là anh với đòi bên em đó mà mai là vợ mùa mai còn phơi cho nó họt người là vô là còn tập phơi ở rừng nè miền bồn đang hỏi màu tiền ai đang còn tập phơi cho hỏi mà nó không lộ o là thôi cả nhà có thể dừng riêng xì về lại thì tôi phục lộ kì sao mà nó là cảm giác còn phải vô bên này cảm cái miền và bọn tẹt tàu nên phải gì giới bạch lợi rừng nâng ở đáng ẩn màu tiết nè miền bọn ở tơi nào sao sọc ngay nó không prang ruông không prang ruông rong chạm bơ ngay nào mà nè miền bọn chọc nó chạm bơ nó nhóm sợi nhóm sợi sợi rong chạm bơ ngay nào mà nè miền bọn vì chọc sọc anh vậy mơ cất bơ dần rù ăn màn tiếp hai chị sang việt nam đi ngọp à là bởi sọc hiệp lo san dập tiện ngọp vậy không thằng cana mà nè miền bọn chọc à bò là miền miền bọn vì chọc vì sọc nâng tơi mà nó phải phải những chọn bạn hai màu tiền mền tiền được khơi xa nào cái đại cái hai đầu tăng pi non mai tham mày mà đó lấy nè màu tiền là toàn thế nào thì nhôm vì thế đánh chướng bộ áp bay giùm đứa nè về để dùng xuôi đồ tu on mưa có để ai nó để ai cho nào phải nhá nơi na bữa bàn chỉ hai lần tập tiêu ở đây sông chụp tua ở đây call tam tu được sạp ở đây rồi thả quạt nâng phun nơi cái lấy nà cái đây nhưng bà bán đây nhưng xong toàn lộn mưa thì chẳng ai bán à xong thật khơi chỉ hiền luôn đó bị một cái đau lê chân ngon nhưng ăn thua rồi chọn đánh chơi với bộ nắng đây là anh ô thọ oh, cha sợi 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 ai ban chui sợi sợi mặt còn mặt cho nhưng mà thàm mặt chứ na nhưng còn ta chọn chúa với bộ nhưng chỉ đẹp là đài trâu từ bạn luôn luôn nữa nhưng cũng chỉ đẹp là đài nhưng chọn chúa quạt dù hao xong bằng hai mỗi khơi phong lê chân ngon nhưng ta đánh chương bộ cừu chụp từ lưu cừu chụp chạy này cừu mà hạ chạy này quạt ôn được luôn quá đấy bà là mấy đấy một prạp lục cừu một prạp lục cừu xây xây trong các quạt chuột non pel chụp chụp non pel chụp sọp chụp được non tì sáng ngắt tam được dẹp phần lư tam thì ấy chẳng ạ vẫn bây giờ sông chuột bàn mà ôi là ai này sông chuột bàn không ai trong này luôn mà là sông chuột tam đoan của bàn này chẳng ai dùng bên nào kinh dây vương prom tê và đàm bia xong chuột một mỏng mười ai và hai anh tính mới bạn sẽ bạn cho nó nơi nào vậy ớt miên thế không ớt bật thế không tập bằng hai ban cứ ớt bật nó cả mỏng bà thấy quận còn long tơ vô hả à hà nó có bằng hai sao và đá này đi vào bộ đoàn dương á
bong chim mân tê cạo nơi chnam tê bơ man a pok mua a mặt đai mua a satan a pip chị vật chẳng mày bọt a sa ban chai yêu mày tay bơ rút hiệp rút thoát bọt miền mày tay mày nung vận tay vì bên sau tốc nơi port tang mân tê mày môn cố kê ban kê ban lưu vì chịu bọt a sa bong nô chịt mày tê lạp lưu mày tê nè bây giờ sâu cái đánh đáo là khơi nhung đánh đáo là đang là prea rùa tòa tập mê riêng bọc prea rùa nâng xài trên bên thái đây bàn prea cho màu anh xong chụp tầm đó mà anh chất ngọt hoa anh xong chụp mà đo màu xong chụp tầm đó mà lộp chụp nếu các bạn nó cầm ai khơi gọi cho này bởi vì ọt miên không hả này nhung bởi nhung đánh chương khơi nâng tới bà lo nào bình hỏi tầm nào như bà rừng rùm anh chụp thích bà rùm anh nào bình mà anh chụp thích ấy khi mò bật chặt tao mau sao mau lắm anh mò đi cho mà đâu bán chỉ mò bán mò mà đâu mới xong chuông mà đâu nhưng mà lâu chẳng mà tê vợ đa đợi ba là mấy đợi nị nạc đợi xong chuông mà đâu mà ao tao nạc cái giấy em xong chuông rồi ôi nhóm nệ xà vẹn chỉ là thà như thế nè nhóm xong chuông tua on nhóm trong khơi ấy để về chợ sài và sợ bà mình bằng hàng bán đấy cô bằng hàng bị phò tàng xà vợ đa tịnh màu nhung đánh rồi cho một nhung ba đầm mây này ba đầm mây nó xua rồng đại khơi rồi bà một dòng thế ôi bọn đôi thà đẹp mai chị đám nó chuột tật non vô sọp thế màu tật non pel sụp bẩn thế màu tật non tê ngật thế tay chân nhung tay chân đầu thế và đà đây miệng prom này phải chặt sờ mau phần lư phần lưng tay chân hai bàn thì nẹt non mộc năng thế nẹt xe rồi khơi rồi ngày cào ấy nhom chuông nana dây dằng mong ao thật chơi cho anh rút khỏi lại mong mỗi phần hai định mượn nâng tìm mồi đấy rùa là này mình và bại tên nhom còn là phần hai nhom tru lên lên nó khơi não phụ tập phần riêng về thi nó đòn nhom là về chuông nghĩa đánh đáo lên nữa mới bị ai nữa nào mình do mai bị chơi đơn này bảo tiktok có khơi bị bộc khơi mà đang tìm mãi khác đấy rồi tập tua om ấy nhom rồi đầu tua om mới nana xong chuông mà đong nhom sọc chặt chấm nai lui nhom chỉ đặt là lắm nghe nào tập bàn chuông mà đong á khó tôi được sao cậu ba này bầm dòng em mộng một tục ngặt ngặt ngồi khơi đó phê tí phê nhóm rốt là tí phê tí phê nhóm xua râu mê riêng nhóm nè nà uột bè ai cái đó nhóm xua râu mê riêng bè chì xua đòi bè lọ đòi bè bột ong dương cậu đòi ba đam mây nị cậu đòi bè mai cậu đòi hân đu cậu đòi xê vẹ cậu đòi tê vã đa cậu đòi mìa cậu đòi prung cậu đòi sạch trang na cậu đòi nhôm xua đâu mê riêng mờ bề ai nó phải riêng về ai khác nhôm hào dòng mê riêng nó một trôi mờ mới bằng hai mê riêng tình mờ lư tao o cha lư tao chui nâng o cha nâng bật sức thị bao chơi nâng trôm chơi nâng thua ai sắt lộ rồng rừng à lại xong mờ mê riêng tình ở riêng tham ai khác nhôm xong mờ mê riêng đấy nhôm vì thế đành trường à bây giờ nữa ta ta bề bọn ai nó miên giấy vì mê riêng tham ai khác đấy từ sau đây quạt tham ấy do nó mờ tình mờ chúng ta do mua từ cái khay nhung, của nẹp bàn nhặt rồi nó bị ban triêm này nung, à bàn nhặt rồi tham miên bèm miên ấy nó bị ban triêm đấy anh nó miên mê riêng đấy, từ dù đâu mê riêng anh phải thầm mạch, bờ riêng thầm mạch, giang anh nhung xuống lên, nhung chùa phụ ập bay dùm nữa phụ ba mấy nữa, ngày kia rồi nhung nào mùi bà lò mà nhung miên nhung nào mùi bà lò mà cái đại anh luôn đấy, bà lò thường chỉ là cho mùi kêu nữa, chỗ đó bắt đầu qua nhung xong xuống thì được kêu ta bà mấy nữa nó bằng riêng tham mạch là, chỉ từ đấy này. Bằng riêng tham bệnh miền này xong mượn thịnh chết bằng mong cái lại khe năng mong nhỏ rồi đập giấy răng toàn năng riêng tham bệnh cứ cho mọi nhỏ từ đầu mơ mê riêng đồng tiền nè tỷ pi nè tỷ pi ảnh xua đầu mê riêng hỏi dụ mê riêng một trốn mơ mê riêng đối tạng anh rồi on chính anh không phải anh ta xe lên của đoàn bao chứ nè anh đêm lỗ nó khơi ta xe lên của đoàn bao chứ mê riêng bảo bệnh ảnh phóng bệnh ảnh mê riêng anh lọp lại chóng đằng sợi phóng được cục mê biếm tay rồi ở miền bắc nó ngay nè về miền tây nó mộc nó ai về miền miền liền bảo về nó về chè xe được bởi vì về chè xe mình lười bây giờ này thì pay nhung đó pay thì bay xua là nhung thì bay mùi tiền anh đi của xua này nè na uất tha ba đồng mây đây an đây bắc cai đây khang ấy cái đau nhung nhung xua đâu bị lạt tập hòa ca nghe ba cái tham bắc anh chui khá chui chơi chui gió nhung xua đâu lạt tập hòa ca chui đại chiêu bay mực nhung sông mưa thì ta ca chui đại chân chỉ là tập hòa vì sao bàn mưa khơi như vậy khác nhầm sông mưa vì là tập hòa thế đối dương mưa là tập hòa bằng trầy chẳng mình trầy nó quạt càng càng nghe và nó là tập hòa bằng quạt không mình chế biến ấy khác nhầm sông mưa nó đồng cana này là uột về rừng prea uột về rừng ba đồng mây rừng rật rừng tê và đa rừng prum rừng ấy đó
nhôm sông mơ pi lạt tập hoa này càng nghe bọn này nó chạy đại như nào rồi công mơ lạt tập hoa chạy rupee lạt tập hoa chạy rupee trong mấy việc ăn tháng bây giờ nó chui ở sọc chấm ra anh xua sẵn đại hai là sọc chấm ra sẽ gì bây giờ nó chui ở đâu xì miền bàn mạch mơ mơ chui mạch miền bàn mạch bây giờ nó chui ở dương nó miền cầm lang chật anh ập gió này nó anh ập gió pơ thế ập gió à cầm lang chật nó thế anh gió sẽ để chặt bàn một khứ mới bước bề ai nó thọ chui mà nô ban đây là bằng hai thì mới bằng hai chỉ phò tảng á nhôm đầu xua nâng nhôm xua nâng nhôm chụp bề này nhôm xua ta nâng nhôm quào micro anh chơi xua anh xua ta nâng mới bề này ai nó thọ phơi sna đây là đại vật so gì sna sna khi nhôm ăn thử gì xua có đây lo ở đây xua đâu càng nghe bao quạt cùng nhiều càng nghe bao nẹt dây càng nghe bao quạt trong khơi nhỉ càng nghe bao quạt đại vật so chân chỉ sna đây là say là bà cái thái có đo sọc đâu mà đông trong mơ thì sọc nó xây kì sọc mơ tịch sọc mơ tịch dòng nhóm xua chứ mà tê và đa chui na prong chui na mía chui na xây kì là ai mơ bằng hai thì mơ chui kì dòng ai nhóm xua chắc là nó thị bay nó xua nâng xua lệ ở đây xua chắc là rốt này đó bê tí bôn nhóm nó thị bay nữa đó bê tí bôn nữa nhôm nhôm xua pi pe đây nhôm chua pu này anh chồng chồng á nhôm vua về sự mặt hiệp nhôm dục sự mặt tập hiệp bỏ manu thọ mặt đa tự vua về mưa pre ai nhá oa cha chiêu manu thọ mặt đa giang mạch tử dục cả sự mặt tập hiệp chạy đây tự vua về chỉ biết xe tam thì dạ mê riêng nữa mưa mê riêng pre ai từ sợi bọc nhôm mùi nạc ra ba chiêu nhôm miên từ sợi bọc nhôm này pre này ai miên từ sợi mà nhà lây dương dục mưa mưa cái này nana chlạt chiêu nana xòm cù chiêu nana nhớ nghe bè anh ô tha chui mà nó lấy thêm một thợ chui mà nó đại ca chui mà nó bọc nhóm ô thò nè cò bằng màn cua xá nhóm thợ ao nè nấng thợ bị cò nè ọt ấy xí nhóm thợ ao nấng bàn xí nè thợ cá đốt nhóm thợ vô tập về nè nhóm chui bàn bàn năng ạ mặt thép nhóm mờ bằng hai mặt thép bọc bè anh định mờ bảo nè nấng mà nè có bông thật cá tụng mờ bè anh chui mạnh nhóm nhóm dầu mà nấng nhóm trong nhóm xả là bông mặt thép bè ô thò nè lấy miền mà nè có bông thật ọt bài xí có bông thật cò có bông thật chữ có bông thật bà chật à là nhầm về từ bờ mưa bờ chui định mưa bờ này ai chui mẹ bạn này nhầm mưa bị mặn thêm thì bên là cái gì bờ đường prom nhầm nhầm dọc ở đây tốt bao nhiêu nhầm dọc bộ cô này có bông cả tốt nhầm dọc dọc về đã prom mưa prom chui định mưa nhầm có thọp chui lên đằng đây nhầm chui bàn dây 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 mưa prom ai chui mạnh bà mưa thế ấy đôi ta anh tình chuyện anh phong áp prom ai thế mình ót trai phong tụi bay miền men cái đó khơi lỡ anh phong nhưng mà ba sân ba bộ ở nông miền men đấy cho còn tay nhung mơ bị phiền chạy ra đây tăng bị tập chất tăng bị là tập hò ca nghe tăng bị phiền ai tờ rồi mình bàn và hai mà đồ không nâng nhung tập bằng bẹ nhung thọ mà đá bằng bẹ nhưng miền nào đó cha cho mình là nát với tôi là nâng lừa chứ tăng bị tập chất cổ mình lừa mà nô ảnh ngọt là bay khnía tê và đá miền prom nâng ngọt là bay nô bạn ọt miền tê mặt đài miền tê mặt đài miền a thì tê na môi prom ngọt là bay nô sau bay thật rương Hollywood đòi miền là nô tê prom ngọt là bay khnía và chẳng ai thì tê rương ai thì tê prom ngọn bay mà nó cứ không biết nói tao bay tao không được phê tất chất công đo mà nó ai tạ tập phê dạ sẽ đánh cửa rộng khơi vì sao sao không khơi tiệt nằm đây nè đo bê giờ mang tập hiệp nóng ca chui không chui bàn tay tiệt mà đang chỉ khơi nơi nào tiệt vì sao bàn tiệt tất chất có on mê riêng nó còn vẫn đang chế nà nấy tranh nó cầm đất mà nó phong chlạn màn thay mà nó là tập hò ca nghĩa cửa rộng khơi sự bàn tập hiệp dạng sẽ mà nông ai thơ bán bè thơ một bán hỏi bảo anh trong son đi mình có dương chưa thật tu mình lên chưa thật ngọt mình có tu mình lên chưa thật ngọt đi giang cái nhóm bè này nhóm chụp bè chụp rừng prom rừng mi rừng tê và đá nhóm rốt cả lá tam bị thi nữa tì muôi nhóm sông mưa tu on sân cổng tuần dây bê đường oa cha chui dây nhóm sông mưa sân đây nà nhớ bạn nè cùng mở bài sau mau là prom đôi nhung miền nam còn uống bê đường prom chứ nghe hàng gì đường quạt tỉnh còn đang nằm một kề sau nẹt nơi chấm cá khơi sau mau prom khơi sụp hiệp bốn lứa hai quạt á nhung sau mưa prom tầm bóng tới bàn thì màu bán màu đóng thôi bốn lứa một tầm này khơi thì mực còn lộn màu thì chấm cá trong đang na cái khơi nẹt nơi chấm cá khơi mũi nào mình học cho mặt tục chặt mũi nó mờ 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 màu xà tiền nhung mờ đúng không mà phải chung hiện mờ mờ em là tua bốn lứa đây chỉ tua prom sau mau prom mờ mờ mất ai na tới nhung sông mưa thì môi thành đồ cả là thì môi nơi nào vậy miền tây đấy nhung tàn trong đâu tao bật khơi nhung vay ngọt tới cũng khơi này
bảo miền hai phao thọ tê nẹp miền đi say chẳng chạy mò lọt chật chân trong khơi say sắt mà rội na mưa khơi prong cạn vừa tê tê à lọt rồi dòng hao gì và nó chẳng à chỗ uất đây miền nẹp tam mưa miền sẩm máu prong miền bật lưỡi trong trong miền đối với phụ châu rốt nhỏ ngay xa thuộc mùi mùi định đó là bàn nông hay nhung nông ạ nhung nhung rốt lại thì nó thì môi rốt lại nhung chủ quận đi rừng quân lứa ngày nào tuần đấy tôi phải cùng quận nhung sông rốt lại tịt pu hà mót sông rốt lại tịt ngày muốn nâng lứa pu nhảy prap kê với dồi kê thay rừng sầm mau prom sầm mau lấy biên sập hiệp quân lứa say trên tầm rồng prom mờ nâng nợ nơi trong ca khơi nhung sông khơi mà đong nhung sông khơi mà đong nhung ọt lùi ra nè mơ bằng hai tịt mơ về nốt đăng thao với ọt quân thầy hay là ọt quân thầy cua được lập xa thầm mây thầm với mày chẳng mấy chạy anh lời nữa nông nhôm rồi là tì môi à đặc biệt rồi là tì pi này rồi là tam vị thi tì pi mơ trong sôm mơ mê riêng bọc rung tại ta vì xe trên mê riêng bài hát dùng mê riêng đại prum toạc luôn nữa từ mơ cho buôn cầm đất bọc luôn để anh ta xe ở đây prum ta xe ở đây tao bị không bị anh hòn sao mà tập hiệp này cầm đất nữa rồi viên mê riêng bọc rung toạc dùng mê riêng bọc đẹp rồi viên mê riêng bọc rung toạc ở đây ai một bên cho môi nó cầm đất bao anh cho xây luôn ai cái ba này rồi cầm đất lộ cái rộp xây xây hai nó cầm đất bao bè nó bao trai bị đọt mớ mùi nà còn ba chiêng bà trượt mớ tới thật thể đang chỉ xây phong bà hai thằng anh đại rồi mới có on chiêng anh phong bàn mà chân đất mê riêng bè phong có cha xây à đâu có là tam địa mê riêng á hay mê riêng giấy mà ai cho pia thiệt tam đất khơi thiệt ạ tòa tờ rộ tòa riêng đâu có là nhưng mà đang thật bàn bàn ai chùm ly chùm lưa bàn bạn đánh bạn đánh nhau đang trên bị trọc các bạn đồ cả lá chứ chụp bẹt thằng á ở toàn dây chờ này mà hà mặt đây mà hà lọ đánh xuống mì riêng tạch mì riêng anh dây mấy trong mưa cầm đất lưỡi anh đấy tỷ pì đó về tỷ bay mưa là tập hò ca nghe bên mưa bự rôm chui mà nô bàn ấy là công dây áo bay nhá công dây thật vừa oi mà nô nó sọc trong ra ơn say say đấy nhưng xong mưa là tập hò chạy ra đây chẳng hạn trong mưa là tập hò chạy ra đây này đồ cả lá đang đăng tiền mơ bạn mơ bạn bạn thơ chị ấy là hơi priệp thiệp thả bởi thân được prong thơ nó mà thơ ta khóc ni ọt nhóm men prong với bạn ta nhóm thơ chẳng đại à bởi mà tự nhiên rừng đôi rừng ọt nhưng mà nó khóng là nó bố lấy thế rồi cả là trong tiệt nhóm mơ bì xa mà tập hiếp nóng ca chui mà đồ nhóm bởi sao đó nhóm à thơ mà giấy này còn là chị tua giá này chấm bố rướng áp bay chấm đưa nà nà cái đó nhóm rừng tê và đa mê prung dung dạ nà cái đời ao tập vì sao nó nên bàn chạm bàn mơm khơi nhưng rốt là tam thi năng xua đâu tu om tổ xua đâu sama tập hiểm xua đâu sana đẩy xua đâu mê riền xua đâu cá vì sao chạy ra đây nó cá chui mà nụ rốt tay chắc chua và rốt nó rốt ai mà người cái là hiền dây mà bà mình dân tê bình sọc tịch ốt nên tịch ốt nó vẫn tơi nà thì sọc dưỡng bao cái nạn so nó có lục vô khoai khoai cái dù nạn sọc này nó nạn sọc bằng hai nạn sọc vì rừng nó có mình dễ đây nạn sọc miền tây chẳng ai và nó dạp đây đang đại khai hàng giàu phụ ba trăm mấy đường chia kru giờ tìm được sai giống giống gần mới bà đây đó đang tham bài tên dây tôi vừa lại sai dây tôi miền kru còn vừa dây tôi vừa dạp giống ạ và nạn được xa nè giờ nạn giống giống thôi nạn nòm khai rồi lọp rồi đúng không giờ tìm được sai được dạ bà nhôm ơi lọc dưới nó to nhôm miên nai bàn dây rùl nhôm tôi tan dây tôi vừa miên khâu miên trời thì sẽ đạp tới đăng ban bàn tay cùng thật rương chẳng mà với nhau vạ chẳng ạ và miên phía khác khăn phê on chật phê của dây lạc tầng hùa thật chật phê nhỉ nhôm thầm á này dây bị thấy bay bố đó nha mình bị bại vô lấy tề còn tha chỉ bọt vì sao nâng cầm đứt để lọp dầu từ prà cả lò màu nhưng ai dầu từ prà bàn nhung trong đánh đào bộ nâng thì môi xua đầu tôi om một say kia bác cọt say kia say kia mượn mượn bằng hai mẹ và vì thì pi xua pi sa mặt tập hiệp ấy là bằng hai chạm đại màu đó xua vì mê riêng tên mưa cầm đứt tên xong mưa cầm đứt tên cầm đứt ai mình đài cầm đứt ai trút mơ bị tập chất trút mơ bị smart tập hiệp trút mơ bị sna đầy mơ mơ tất cả thể đích mà đang trên nơi na phong ban hai mà đâu có mạch là bồ lắm không
đang dây không màn hai mươi không anh mơ ta dây môi được cái bài khang tiền anh còn ba chưa không slap đó anh slap cho con rút một cọc cho ngày môn mặt bạn đang bay còn chưa lo mà ơi anh không tập bè bè lừa hướng đó một phê cho nam đá khơi chui em mà rồi mà ta say cào tập bị anh rụng bông cho ta nông chui nông cọ đau nông mơ thay người ta miền ta đang cột mà ngày nó chân chưa tập bộ oh, cha trên chỗ bậc cái này phần mặt đai vì sao ban chỉ là tập hall chạy sát đai và đo sọc ai na ban rong tại mà dân tuôn lên nâng cặp đuôi ấy cặp đuôi ta mình sẽ đạp hẹp hall mình sẽ đạp cặp dùng nhôm ở lấy chỗ rương tê và đa mía prum không có được sàn tết mọi dùng cho lon này nhôm tê và đa bất chỉ miền mềm prum bất chỉ miền mềm nhớ na dễ đạp tích nữa prum về miền pi bập hẹp bảo vệ thì mỗi cái hạt thảo của prum thì bây cái hai thà rục của prom hai vị miền chúa riêng riêng luôn sạch tam lai với đại tử prom nông đập bê tê và đá vị miền mềm hai vị miền chúa bảo viên tiếp sạch tam lai ở với đại tử sạch tam than viên đại đã đúng không ạ đội cà rê hàng chương cà rê hàng tháp bông á bởi dân xuống mấy cái đại chúa cà rê vị tiệc bà dương mà đây thì anh sạch anh ta miền hai phò ấy để ai thấy mà đại chúa mai chẳng nạn đừng vị đại chúa dòng miền tê viên nằm bia nằm tây bà rạng nằm xạ bà tạ bà tây ấy dòng tờ tổ sạch tổ ấy dòng tờ mà hà bà mìa bà rào hệ ta ấy sẽ dòng tờ ná à ca sa nàn cha vì nhiên nàn cha tờ chmô sạch tờ hà tờ vì miên bật mềm nhông bà rô vì chì sạch tay vì chì sạch tay nhông đôi tay dương chứ nha nhông cực thả mạch sao co là chạc cả ba môi tầng mô lưng miên tệ phục dương tệ đời nói phó đòi chì vật nhông cực bài bật chì xá nhưng cất tham bệnh phục rộp bọn rộp liền rộp liền dương sắp ngay rồi nơi không phục bọn bệnh tật phục bọn cài bao dương tỏ tới những cái ai những người đâu khơi phục miền chỉ vật xe nơi không phục bọn cài xe mê đây thật dương sắp ngay nó rồi nơi không phục bọn cài với đại đại lai thì thầy dương rồi nơi mà công nhé đọc về mình phục bọn cài xe xe rộp bọn rộp liền đại vì mình tập rộng bạc hạp hai dương chắc với ai to tới vì mình chỉ vật đại tôi bay thay dương người đâu pe nó mình toàn khơi đáy bàn tay không có đặt sanh nó ban để gì vì tục màu dù hồi thả rừng sát on nó bị miên mệt bộ kê miên cầm đật miên chật miên sọc miên tục miên là ngủng miên chlạt miên ca sợi miên ca khliền miên ca trong che trong đằng miên ca chlu và cái thả đôi thả nhôm chứ ạ nhôm từ bưng này na đôi thả dương chứ không biết ở trai thế nhung đại dương thế chỉ chờ lom mà cái phía ở trai hôm nay nhé chế thành chế thành cho bộ ni à bị ba bộ ni ra xa bộ ni bơ thai nhôm nè bạc ca ở nâng bạc ca luôn anh có họ luôn anh đôi chân lên xì đầy giống xì họ chụp tân năng xì tân năng bạc ca sẽ bọc tân năng bộ nông viên mặt đai ban bảo là bố nhôm thì nơi khi nông sở máy bệnh bộ cô đại chỉ bệnh bộ cha nạc bê vì là bấy cho chài từ nông chạc bà đầu tê thức vì thôi bộ nông đăng lưu bộ kế của mô và sành bệnh từ xưa là cái mô thấy nhôm cái màu đang bay đục đọc hiệp đồng ngô bọc kê kê nó vừa đông tốt đây tê và ta sang dụt mê là sang dụt pro mà sang dụt chi chmô cầm phí đại phụ nẹ thằng ngon năng mà xua bè tích xua ni tích xua nụ o ngào dê đọc sài dê mẹng cô là sâu đầy luôn dô tử sâu nhung sẽ đạp rõ ngay nè à xê và na chà phía lia nàng bàn đề ta na chà xê và na po chia chà po chân đề dìa nàng ê ta mẹng cô là một ta mắng nè kì dê vì mẹng cô lốt bàn xếp cô bộ cô phía là xếp cô bật đất chì mẹng cô lệ nè na nè bà đào xu nè na nè chong tê bà đà bộ crom luôn mình crom dưới nè sọc dưới nó vô làm bài gì mà xu tê vô chầm về chia mấy thứ thế này bộ nông tê để kê cứ chê khi nè tham mấy cái tham ăn cồn nó nè khai vô tham mấy ao tự dương khơi lo lo ăn cồn là bà này tự khơi sọc sọc ăn cồn nè khai vô tham ao tự lưỡi bồ bồ ăn cồn nè khai tham ao thì ao tự dương lụi ngang ăn cồn vì miền đã lớn mà tệ chấm toán nè kê kê chê kê thì thà ở đây miền tây khai chúng lừa lo đấy bởi sao ca khơi chim mèn côn miền tây khai chúng đào tới khơi ảnh mà đông những mèn côn ấy đào tới nó cái chê mà rai ấy mèn côn đại chồng chúng cắt đạn tới chom đá lừa ngả lệ những mèn côn đấy ót phong những mèn côn mày tự chồng đừng đào nhiều vò vụ mà đồng chiền na cho nên mèn côn là mày chấp bay đào về bờ bột trà đang côn nước mà khơi suối bia nhưng khơi phụ kia là ngổng này nhồng đâu thành mèn côn khơi phong nhồng và hai ta không chứ nơi bờ tây chân quận đại sọt tây và đàm bạch quận bàn chùa bảy phòng quận chế phòng riêng bờ chia chôn chân để căn mang cô này mà nộp không đó anh thưa đầu tây và đàm đang mang cô mà mình mang miếng đọc bì nam thì ra khi niệm đang mang cô mà mình rồi một con lời cơm đang ấy lại chùa rùm nó cà xua đường đang đôi khi niệm mà sạp đôi khi niệm ta mang cô bây giờ anh sẽ đọc bảy hơn đây nhộn chế tâm bia rồi rùm mà trả lời cơ đây rùm đâu mà đang cho ấy thế đừng ngông đọc cột
rồi mình ăn cơm khơi mình cúi đặt đây rồi khi anh đặt đây thế nhé rồi nhớ mới chơi thật vâng à để bà đà bìa prom à rừng bộ bay đi tầm niềm chiếc khắc khắc mình ấy mình chỉ ấy là được cả dương mình tầm niềm chỗ chân nam mình chỉ đường xe mấy thì vì mình thừa dương lịch lộ pro tầm niềm bằng này mà chân nam dương thừa mà đong và xa và có thoi những gì và tại bao giờ không chất bao dương dương chỗ trời mình non dương lịch lộ này miền này na nhưng mà bộ nó lưng gồng ấy nhưng mà lưng gồng ấy ở đâu cả miền cô lưng khơi vóng non niềm một số bè miền bánh hai cơ đồ bè xây cơ đồ bè xây cơ đồ bè mà đồ mà xua mà đồ tập chất còn chìa nhiều mưa vì lại on tập chất on à đôi tham gia vậy chứ số bay thực non rương Hollywood mà đại miền rương na ATT prom ngọn bay mà đồ đại miền tôi vừa với nhà mà nô đại bạc cao đại ATT nữa nè sọc chất ca phê khi đẹp và trang với ATT ngọt đại bay khi nè đôi đôi rương Hollywood kia lên nhé bộ ATT nó lơ nông ô lên bán cái bạc cao mà nô cái tham mà nô cao phê cái tích bạc chương cái thế và nó phải chạy thật tiềm tiền cái group lang bị bộ mà nô bị thôi nhúng nó đi vào trang cao và trang to và tất cả các kia mà viên mà nó cho môi nó bộ lên bàn này rồi bộ ATT nữa kì cả họ cả hai cái đại cha chặt kê pê tới cái co sân kềm cho môi mà nó đặc biệt mà nó cái than kinh dây cho mọi ai thì tha ai thì hai chim scroll phụ dương vừa mà nó tụi bây bạc cả dương cái đấy toàn thấy hạ bây giờ chim scroll phụ dương bơm ngọn ở bầy khnì mình men ngọn ở bè thì tệ thì phụ dương cao mau rum khnì sắp chặt ngọn ở bầy khnì mình khai thì mà đố nữa bơm ngọn ở bầy mà đố như mưa tập chặt chẳng này ai thì tệ lại bạc cả cái gió ở chỗ là cái hay không mình đai bơm ngọn ở bầy này thì mình đai miền vọt và vọt tê và đai miền bơm nào mũi bơm ngọn ở bầy sạt ở tây lào như mưa bị chặt như mưa bị chặt na như mưa bị chìm rất chặt mở tay mà đố ai ngọn ở bầy khnì bàn ạ do chỉ vượt bọc luôn tới chỗ nộp lương là bầy cái bàn miền ai thì tệ na bà hai nó cả là hồng cung rồi miền ai thì tệ na bà hai nó hèm chiều miền ai thì tệ na bà hai nó bon chăn mòn miền ai thì tệ na bà hai nó tệ na một lần nọ trời mà tạ miền ai thì tệ na miền tất chấp hai sơn cùi gam chiều cầu miền ai thì tệ na bà hai nó khèn mือ rừng thì thời mือ nhưng gần mือ bộ đẹp tặng ngon tê để nhung thời tu là bởi nhung thời tu tu nó tu trong thay mình của hiệp chất bọc bọc khang khang đó mà lắm trong này anh ấy không riêng hơn riêng bài cái rộp tê bà đà mê bà rai về con on dàng nốt mà đài bà ngọt ở bên là sao anh sọc chất anh rụt kia từ đâu bằng à phụ nó đài bà ngọt ở bên là mùi sọc mà đài sọc mà đài miền sọc đất thạm thì môi tập chất ổn này bà mà thamai này dùng những kì mà đà sạc ngọt lưu lục bà bốt đó về đây cao vì trạng bàn bà bốt chưa có được kia mẫu á mình dâu cầm nào thì bà tê bà chọn phụ ở dâu tê để giấy để ra cầm nát nó bạn thứ ấy mình mang nơi tao mà đông trong từ đại ban bên bon của sói cũng đại chui nà và put on dương á cái nào put bên điểm ti pang co chia co móc chia đi giật tạ po sạt móc cứ mình vô cầm nát chỉ pro một lúc cho nó buồn để ra ấy nhung cái nào hai pho tha po nó thứ ấy thì sừng ngon sừng yên trong từ à dụ về thì khạt về về liền nông cam bên bàn mấy cái nhé su cao chỉ một nô miên so miên tham ăn ngọt ở bên ở tây bàn chỉ bàn mấy chất có on sau mặt tập hiệp có on mà đai chỉ chui nà bàn chui nà của bạn này chui chỉ bay chỉ tất của mình cả chui chỉ mà to lan của mình cả bàn dây bị ca phần dồi với cầm nâng on chỉ mà đủ ý anh chui phần dồi nà prea phần nà phần đấy đấy anh phần dồi thấy thế bực prea mua chia mà ha mà lúc đó thân ta chơi mì đến ở cha phần nắng nhận bạch phần anh thì mà nô được nhất ai phần dồi nè bạn miền tề và đà miền pro nà đại tề sanh miền là mà đủ nắng đại tề sanh tập chất có on chưa mà đủ sau mặt tập hiệp có on chưa mà đủ tầm nẹt tầm nâu mà là vô thì môi mà nó không tài miền à nụ sao vừa đi ai mà hai môi mà nó không tài miền vì chậm lấy tạ sóc dương môi nó chuột mau dù quên nó tê và đá mía prom ba ra mây sạch trăng nè kru luôn ôi và bạn dây kia này vì xòm nòm từ rừng tê và đá mía prom và đệ sơn thị rừng chắc cầm nào rừng châu dân thật thì nốt tơ và đào chụp chúa tơ nhôm miền tê miền prom miền nam màu trong tê ở tê miền Pramena là xa lô miền Pramena một chữ cha mà nô lô Prom pẹt cả đa sát sanh của bốn ban chia co đã biến thế rừng cả họ của bốn tài chia co thế cạnh bốn bờ nhung pẹt cả đa sát sanh đúng không á nòng phía sâu đôi xa đại ca thằng vông vông xa đại ca và xuống đánh đào mũi tới đằng rồi bị khăng rồi mơ tơ ở đại biến thế miền là ao ai nó ai nhận tha ở ai nó tha to nè hai rừng cả ba nè miền là đánh đào bàn lòi cứ miền tây à phật chia coi na bẹ cả đa ra thân nó cứ bị ai thả thì
Để rộng mơ phụ miên ở Thái này đó là chứ bố đề ca kia ở miền thị. Hãy phụ mơ đó xa lô phụ bật lô xa rê lô ổ cha chương kê rộng thì bị bệ chì bệ xa cả cán cứ ai thiết. Ai nhung thì cũng cũng cách một bệ ai nâng bạp bạc cam là ai nâng. Ai dục bệ bèng mục là bò rộng xì ai thì ai cũng dục bệ bèng mục. Ai nâng tỏ thật bỏ cả rát nha màn ca. Ai thế nhung. Ngài chú mày kéo rút cả lạc mọi thầy chú tôi mục rồi rút cả lạc đây. Anh than anh ăn bơ bơ thà bị cắn anh than là bò rau xì bảo anh vừa tập phong tập bao đấy mấy cái giờ tập bơ đã bèn mong anh khai nhiều độ bơ thà thế chứ tại chốt tên trong họ tự mà là thà rồi nó bị chèn bị sọc dương thà hỏi vờ là mày nó màu tiên nó tự nè phải chỉ nạt bảo anh nên mình cho tới là mưa nữa làm việc làm tiếp cho bắt nó sọc dương nó ở bị chân cho môi phụ nâng mong thôi nơi tập manu đôi khné nơi tập pưng là manu đôi khné nơi tập miền bọc ra là manu nó ở miền na cái màu thì đấy ở đây nằm miền bon miền ạch cái na thế anh vốn đấy ở tới na thì đành này chụp mấy cao ta cho cha rục lại thì ra thì chụp rục lại miền nó miền tây dùng miền tây na nhôm na để xa xôi tham cho này cứ là hồ là rừng mình xuống miền thế bẹ cả đa sát na miền prom cho màu là xa lô một bàn chia co tha miền đây miền này na à bị đây mình miền xong bị cột tôn cột tật kia chứ à tầm roi xa xong à chật cha mà ram à tập đây tập đây à đâu có phong khơi hai hòm bị cột to kia thì bảo mình ăn miền này thà chứ mà thay nhọn miền này ăn miền lục na thà mà thay nhọn miền này đâu mưa nào cũng khơi này cả là bị đất luôn ai nó là bò đồng xì ở miền tây này nhung chụp cua được nữa là ngày nào chia ở đâu chặt sáu tấm đồng này ở miền đây này cửa miền để mà cùng người liên vì thế đâu còn lại đây chụp mấy cái đó xua đâu tu on này na mẹ liên nông còn ba chiên cầm đất anh on còn ba chiên cầm đất prai tu tơ thế còn ba chiên cầm đất nẹt đất non bờ tê còn ba chiên cầm đất bọ lục đi lục nô còn ba chiên cầm đất bọ bờ tê số tiền à là bờ sna đây tệ để tha chui nó trong bờ rục bay chui để trên chỉ xây nơi nào vinh hả so lấy khla ở bằng hai tịt mơ thọ và so sna đây khla à lấy mối tiệt vua stone mà tập hiệu là bờ miền mà nẹt cả tục bị thảm mà nẹt nó có bông cro bông cà rô có bông khâu chất có bông bạc chất mơ chui tịt mơ thưa anh mơ đi mơ nhập tới na anh chăm mơ giăng móng nhôm nhôm vô bị thiệt đâu còn lại nữa tôi chụp anh tệp na đây chụp rồng mía na cái đó chụp bà đam mây na cái đó chụp kêu chụp chơi cái đó ngày kia tôi đâu còn lại con mà như đâu còn lại tịnh mình xuống dần nơi nào mình có thấy mưa khơi chạm bán áo mưa khơi chạm bán chui mình à mà đồ mưa khơi chạm bán chui niêm cao phong này dọc dương mưa luôn đâu này có long long bên tường bên đây chui niêm cao phong cho ai mía bà mùa chạm bán mưa khơi chui mình mau tập pê ngật mau tập lư mau tập mau mau tập bơi cho sạch cái chuôi mày ok bưng mày nè bơi miên tập mau đi mà nấu đôi khi chỉ ngô ngô nâng bưng bàn phòng hay ai miên tập mau là anh bưng mày nhôm rô cola giống cái nhôm điện rô cola to to giống